o le tapua'iga i le atua. Whaauta o te wawe alu atu. Amu ia le tausi i upu o le waloanga o le nei tusi. Ua whai mai le Molimau i nei mea. E moni o te wawe alu atu. Amene. O le alava, le ali ia Iesu, ia ea fio mai. Se o tātou titano. A fia mai a nganga po i ai. Ma tau toa lua ina le tapua'iga a whaia nei. Fesosoni mai i le Molimau a mātou tu'ina atu. E Molimau ina ai lo walofa mai. Ia avea ma ouvi inga. Ina ia pa ia ma mamalu pea la hawa fio lo mātou atua. I Gāluega a le tangata whaatua. A fio mai ang. Se e a fio mai lava nganga pa i ai. E ala mātou lua i wala au. Ia Iesu ke riso o lo mātou ali. O lo mātou whaola. Amen. Se o tātou vi ia le atua i lona vi inga i lua se lau ma le valu. Lua se lau ma le valu, le pese tātou te pese ai.
O le Faitau wina o le Tusi paia. Mai le whenga inga fōu. Whaalinga lo mta upu mua mua. Whai upu mua mua e o atu le tolu. Whaafonga mai ai le awhionga paia le atua. O le whaalinga Yesu Keriso. Na tuina atua le atua ia te ia. Ina ia whaadi mai i ana au auna. O mea tusa o na vave o mai. Wa awina mai fo'i e ia lana angelu. E whaailoa mai i lana au auna o Ioane. O le na Molimau i le awhionga le atua. Ma le mau i a Yesu Keriso. O mea uma fo'i na ia waaia. Amu ia le Faitau atoa ma e whaalongolongo i upo le nei valoanga. Ua tausi i mea ua Tusi ai. Au wā ua lata o na pō. Whaamanuia mai le atua le Faitau wina o le Tusi paia. Ia tūmau atu ia te ia lo na lava vi inga. Nei, se ia o le whaavau lava. Se ia o tātou te talo. Le atua siri e se. O lo mamalu ma lo poto o mātango fie ai le lalolangi. O lo wafio lo mātou tamā e whaavau. O le atua tolu Tusi paia. Le tamā le alo ma le anganga paia. O la wafio na whaia le taulanga whaamaoni. Mo lo mātou whaaolaina. E vivi i whaifuai o mātou loto. E whaamanu ma vi ia oe le atua alofa. Ua ngangana le langi i lau siri ese. Ua whaalia fo i le lalolangi i lau mātango fie. Au wā wale mwhai le tangata o na wha amtalatalaina, lau mata i sau alofa. Wana o le wha manu ma wha ane e ina lau suafa paia, yo mātou loto maanganga. Au wā ua tino mai lo mātou wola o aso uma. Ona o lo wha maoni ia i mātou tangata ngasala. E vi ia pēa lau a fio e lea o noa. Matuma watu i lau a fio le vi inga. Le whaamanu ma le whaanetanga nei se i o le whaavau lava. Le atuai lo mātou tamā. Wa e tai mai le soifua ma le ola o lau whanau le nei tai au fō. Ma wha au popo i aso Faitau lia o le mātou ola. Whaafetai tamā. Ono awa noa ua e saunia pēa. Ua mwhai iai e mātou na tapua'i whaatasi ma lau E.F.K.A.S. Ua au mau i so se tuli manu o le lalolangi. Ua mātou feso o tai la mātou ngangana. Na e fōai mai wailonga ai mātou o tangata Samoa i le lalolangi. Whaafetai tamā. I le mālosi umawhai o na whaatau uina ai tiute ma Gāluega. Ua e tutofi ai le soifua ma le ola o mātou tangata. Whaafetai au whaamanuianga. Ua awala ese mai mo i mātou. Eo i lava ina whaamalu mai pēa mawhatianga o le whaamai le nei lalolangi. Ai peitai, e tūmau pēa lo mātou wola talitonu ma lo whaatua i lau o fio. O oe o le atua soifua. E maua i ailo mātou whaamalo loina. Whaafetai i lau mea lofa fua i fua le ola. Ua ola fia ai mātou i le nei lalolangi. Whaafetai au Gāluega mamana. Ona ua e talia ina talosanga tuina atu pēa mo mātou whanau. Uso tuangane. Mātua ua mauatino i ngase ese. Ua vaia pēa fōri ngā lofa o lau fio le mālosi fōa i mai le aso ma le aso. E ai taimi e vai e le tangata mangalo lau fio. Peita iane, loo tu musu ina pēa i mātou e lau anganga pa ia. Ua e whaatonu mā o ao i lo mātou vai. Whaafetai tamā. Ono le nei aso whaapitoa mo Tinā uma le lalolangi.
Whaafetai le whaongaino I mātou. E whai mau mea whai Gāluega. Ai maise le ola ofo ina e au auna ma Molimau I lau alofa. Ma whaasulu atu lau malama o le tala le lei I lau o fio. Ia lave ai ina lou lalolangi. Whaafetai mo tiutem tā leni tau ave. Au wale tau tuaina o a inga nuu ma le kālesia. Whaafetai fo'i mo le tuspaia. Whai lava lea mata I ala lo mātou ola. Whaafetai fo'i o le mutumusunga lo anganga pa ia. Ua whesau soani whai unga tau na mātou whaia. Ai sili o na mātou whaafetai le tau langa lea na saunia I lo walo pele o Yesu Keriso. Ua mātou mawai le ola, ma le ola whaamanga loina. Ia tū mau atu I lau a fio le vi inga ma le whaafetai. Nei se I o le whaavau lava. Pangā lava lea le atua lo mātou tamā. Wa esi la fia o mātou tangata taituatasi. Wa tele mano no ai mea mātou te anga salai I o luma. O mea o mātou whaia ma le iloa. Po o mea fo'i o mātou whaia ma le leiloa. O mātou whaato ese atu, o no mātou manatu whaasausili. Wa le mawhai ai o na maua se no fole lei a lau whanau. Sei e wha maa ngalo ina lo mātou vai. Wa mātou whaato ese fo'i, o no mātou vai inga whaltangata. Wa whai nai fina ngalo nisi o mātou oso. Wha maa ngalo pe a whai o mātou fia e tau lau o fio. Ai ua le atangi ai fōri ngā lofa I a mātou a mio. Whaato ese o no mātou Tinā. Ua le whai o mātou tiute whaatina I tutonu a inga. Nuu ma le kālesia. Se e wha maa ngalo le iloa o le mea te tau o na whai. A ua le whaia. Whaato ese fo'i. Ono na mātou wola whaatamala. I tō whinga ma aunanga I lau o fio. Wha maa ngalo lo mātou te e na so o le musumusunga lo wanganga. Ua avea lo mātou vai ma le valea. Ma mea ua wha vai ai le mātou wola tamu whai mo lau o fio. Wha ato ese ona o lau fuafuanga. Ua a whaina ona o le whaatamala o le tangata. Avea ia le toto a Yesu Keriso. E mama ngalo ai mātou. Ma ia toi whaafowina ai le Mafutaga ma lau o fio. A ole iai se upu o mātou ngutu. Wa e sila fia mātou tangata. Te talo I lau o fio. Ona o whaamai wa a fia ai le lalolangi. Wa na o lau o fio mātou te malo lo ai. Te talo mo mātou whanau. Wa lamatia pea le ola I whao so songa wa mai mau wai le soifua. Ngā lue lawa ngangai te e atu I le matapoto o le alii o le nei lalolangi. Anga le lei lau fio I whanau iti. I lo lātou tupu ae. A vea I lātou ma whanau o iai le manuia mo a inga ma lau Gāluega. Talo sia ta ma Tinā matutua. Ia whaafua loa pēr ina soifua mo Faitau ma Gāluega. E tau tuai mo lau o fio. Se e alofangia Tinā uma. Ma loa mātou waso whaapitoa. Ia avea ma whamanatu mo I mātou. Io mātou tiute ma whatu a inga. Alofangia Tinā ua sa waina ma olo palaina. Ona o le pule mālosi a le tangata. Ia maua le file e mū ma le fia mai lau o fio. Alofangia Tinā ua le aini whanau. Po o whanau fo'i ua le aini Tinā. Ia langona pea I lātou o a au wha amawhana e te letu ua I lātou. Te talo mo le nei atu nuu a mātou au mawai.
Whaamanuia le Tinā palemia ma le kapineta. Ma o lātou tiu te tau ave. Whaamanuia ia sa mua ngalua, le kōwana ma lana au tau pulenga. Le tamaitai palemia ma le kapineta. Ai maise si o mātou atunu upele o sa mua ATUA. Talo fo'i mo le lalolangi vevesi. Ia ngalua e lawa nganga I loto o taitai o mālo taitasi. Ina ia taitai ma le tonu, ia ola fia ai tangata. Talo sia le mālo Ukraine ma Lusia. Ia faa malulu ina loto o taitai. Ina ia maua se nofo le lei o le atunuu. Ai maise le ola sa o loto o tangata. A mātou whaalongolongo, I lau feta lai mai e ala I lau au auna. I alu ma le mana le upu fola lau fio. Ia tato I loto ma nganga o lau whanau whaatuatua. Ia tupu maola I la mātou Molimau atu. Ina ia whaasala lau ina ai le tala le lei I lau fio. O mātou tatalo ia le tuai. Ia e lofa matalia mai. E ala ia Yesu ke riso lo mātou ali I whaaola. Amene. Tātou toi pese atu le pese se laus futolu. Se laus futolu pese tātou toi pese ai. Oh
whātālu whātu i le. Whāwhangafonga tāpua i o le nei fo i tāi au manuia. O le sāpati o le ali. E vea ia le leo e whai mā. Sui o le nei tū vai. O le tātou Gāluega. E meise fo. O le nei au lotu ma le ekalesia. Mātou te whaamanuia atua i le nei Aso Sā whaapitoa mō Tinā. I le paia ma le mamalu o Tinā o le ekalesia. Tainane le paia ma le mamalu o Tinā o le pūlenga a o le Gāluega. O le mamalu foi o Samoa ao ua mawhai o na TAPUA'IGA mai mātou i nei sau ni ngā loto. Mātou te whaamanui atu le Aso Sā o Tinā. Whaafitai i le atua. Ua tō manu o la tātou whainga malanga o le nei tausanga. Whaafitai fo i le atua. A wā ua ia au maia suinga te tele. E ui lava i na tātou mafatia. Ia tausanga ua tōna. A o lea lava ua whaalia lo nā lofa. Ina ua au maia awa noa tātou te TAPUA'IGA ai. Ia lofa le atua i Tinā uma. Ai meise foi. O nei o tātou Matua mātutua o tausia whaapitoa. Ia ngā le leile li i loto soi fua. O le foi la mātou te tālo whai pia. Ia lo whaina. Loto whai wālo whilima. Tinā. I te tonu o āinga. I te tonu o nu. I te tonu o whainga mā lo ma whaalapo tonga. Ai maise i le Gāluega le atua. Ia manuia tele le Aso Sā o Tinā. O le launga i suafa mamalu o le atua le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Ma o le matua o le launga i whai upu e tolu. O le tusi o whaalinga, sa o tātou whaalongo iai. Amu ia le Faitau atoa ma e whaalongolongo i upu o le nei wāloanga. Ma tausi i mea ua Tusi ai. A wā latalata o na pō. Amu ia le Faitau atoa ma e whaalongolongo i upu o le nei wāloanga. Ma tausi i mea ua Tusi ai. A wā latalata o na pō. O mai e whai manatu Autū o le nei Aso Sā whaapitoa. E le tusi Faitau aso. Molimau o le loto whaatas. Molimau o le loto whaatas. O Molimau. O le atamanino po o le tino lea o mea moni. Na tutupu i le tuanai. Ua whaawa wina ai le tuanai i le teimi nei. Ua fua ina ai foi le anga i atu i le lumana. Ua tātou i loa ai le atua na soifua ma o loo soifua pea. I tu tonu o le tala whaasolopito. Ua mawhai o na mātau ina lea i lo tātou no nofo ma le tausi ai o a inga. Whainga nuu ma whainga mālo. E o lau foi le ekalesia le atua. O wā o lea ngā solonga sā iai. Ua whaaua wina ma tausia e o ngā tūpulanga, ma avea ma whaavai. Ua soifua ai pēa i la tau na mua i malai o ainga. Ma o tātou Matua, i o tātou wala, i o tātou waso, ma o tātou wola. Ua whape foi on tātou tufa ma whaailo atu i a tātou whanau. Ua soifua ai pēa whai Mātua o le tō nai i le teimi nei. Ma ie lua, ua mati ina ai foi le lumana. E iei suinga e whātou lai i lea ngā tūpulanga ma lea tūpulanga. Peitai. Ua vea pēa le tua nai ma Molimau ua whaavai ai
le taimi nei ma le anga iatu I le rumana. O le Molimau foi lea I le atua whaavavau. Na soifua ai o tātou Mātua. O lo soifua pēa I teimi uma mai tuaso ese ese. E whai ai ngā roenga ma manatua o lātou sao tāua. I aso uma. Pe ātula I maini whainga tā ma mea tupu I leo langa. Mo tuina mai mo I tātou le Molimau I a Iesu Keriso le alo o le atua soifua. Ua whaailo mai e li tō stala o whaaringa. O le whaaringa. E mai le atua. Ua whaalia lea I a Iesu Keriso o lona alo. O le na soifua ma whiawhio ai le lalolangi. Sa ia whaari mai fo I mea atali o le malo le atua I le langi. Peitai. Sa tele ina le talia ma te ena I tangata. Sa ia whaari atu I ai ia mea moni. E o fo I ona soo sa ia filifilia ma wala awina. Na whainga tā o na ngoto I o lātou loto lo na whinangano. O ia foi mea atali, sa whamasino ina ai. Sa wā ina, I tangia ma whasātauro ina ai o ia e tangata. Na o lava ina maliu ai leali. Ua Molimau Tinā na urua I asia lo na tuunga mau I lo na toe tū. Sa whetai ai ma Maria I le ala ma whetala iatu I ai. Maria ai. Aua e te tango mai I atea. Aua o te le I alua e lava I lo utamā. A ia e alu I o uso ma whai atu I a I lato. O te alua e I lo utamā ma lo o tō utamā. O lo o tua ma lo o tō tua. Sa Molimau atu e Maria se wa inga winga ese. I lona manu ma lo I le oti I lona au so. O se whaalinga sa ia sa uno so ai ia I lato. A o soifua ma iai ia I lato. E le ngoto I o lato loto ma talitonu iai. E whaatolo na ia whaali I ona so talu lona toi tū. Le ala fo I leo le loto te tele o le au so e whaailo atu o ia o le atua I le lalolangi. E ui ina whioti I whaamāturo ai. Ona o sāwanga na whaia I ate I lato. Pei tai o tā ua e stasi o rua I tamao le kalesia. Le li o te tuli. O le toto o e na whasiotia o na o le talalei I a Iesu. O a vea mafatu ua ola ai le lotu kerisiano. O a vea ma Molimau le toto masaa. O au auna le ali. I le talalei o le malo o le atua. Mo whaifo I lea ma Molimau I tangata whātua o tō uma. Le alofa o le atua wa au maia le file e mū ma le tōngi ola. I le lalolangi anga sala. O le foi whaaringa I a Iesu Keriso. O whaari atu e le angelu I a Ioane. I le motu o patamo. A o whaau ua ai. Ona o fionga le atua ma le mau I a Iesu. E tō tele I la tōuna. Whawhewheina o la tō wola. O na o le pule le malo Roma. Wa vea I tusinga wha apokalifa. Wana nai nā tuaife au mo leo kerisiano. Ne I wha malolosi le wha tua ma le whaia o ngā ruenga le lei. Wala patai nā I foi I whainga tā o le ao o mai. Peitai. O le o tū mau ma ono sai ia mafutianga. E a vea ma tangata pa ia o le malo le atua. Sa maua ai le wha maise ma le wha mawhana whanaina o le o kerisiano o le urua I a kalesia. Ono sa wanga na whaia ia I lato. O le fwoi whalo tele na awina mai ma le angelu a le alii.
Ia Ioane lana auauna. Ina ia Molimau watu i le tala lei ia Iesu Keriso le atua. Ua fesota i mai ai le alii ia Ioane. I lana ave fe'au i mea e vave o mai. Ua Molimau fo Ioane ia whaailonga sa ia vai. Eui ina mate le laulangi i le ngangana. Ua whaamawina ai ia whaailonga. Peitai. Ua tū mau pēr le moni o ia mea na vai a Ioane. I o naso. Ua o mai i o tātou foiteini. A wae suinga ngana. Ma fesui ai winga o upu i tūpulanga. Ai tū mau pēr whaailonga ma whaatusa. Ua tāua e le tūstanga. I mea moni e winga i a Iesu Keriso o le atua na ia vaai iai. Ua avea ma Molimau whaamaoni i mafutianga i ona taimi. Ua whapea fo i au ngā tūpulanga uma. O le alea Molimau. O le tala le lei i a Iesu Keriso ua whaamawina i le tūspoia. Ua Molimau i a Iesu o le tangata. A o le atua. E pa ia o wā o ia o le atua. Ma le mea moni o lona avea ma tangata. Whaatasi ma le tō whaatasia o ia mea e lua i le soifuanga o le ali. O lona avea ma perofeta. E i loa whaalinga mo le lumana. Ua whesota i foi i tangata i o lātou mafutianga. Ma sāu noa e whasa o loto i tangata. Na i e whaia mionga leanga ma sāuanga. Ua tātau mia ai sa o lotonga o tangata mai le atua. O le osi tāulanga ma le Faitau langa. O le tāulanga whaatasi ma lona avea ma tupu. A o le tupu na maliu e tongi ola tangata uma. O le tupu e loto whaama ngalo ma whaangalo. I o tātou vai vainga. Ua i whaataua e nai le Faitau, whaalongolongo, ma le tausia. A wāwa avatua e ia mea e tolu. Le mauti noa i manuia o le mālo le atua, mo le Faitau, whaalongo ma tausia. I ona po Ioane. Sa Faitau ina nei tusinga i tutono o whaala Poto po o wha Poto. A wā o whainga tau na maua kopi e tangata uma. Sa tū ina aile tusi e taitasi i wha Poto uma. Po o E.F.K.A.S. Wa vefo e maala e Faitau ina ai e le tangata i tōtasi. A o whaalongolongo le wha Poto. O se whainga na lamati ai le saonga le mū o le Faitau ina nei tusinga. A wā o whainga o fie o na pu e ai ma whaafare puipuina. O le foi sa whainga tā ai o na Faitau ina. Ma maua nisi e Faitau ina atu nei tusinga i luma o tangata. Peitai. Ua whamalosi ma whaalotu tele atu i oane i tangata. Ina ia toa anga e Faitau, ma whaalongo i mea moni ua ia tūsia. Ua ia whai atu foi. O awa Ioane. O lo outou uso ma le ua whaatasi ma outou i a Iesu i le puapua ngā. Ma le mālo. A toa ma le onsai. Nā ule motu e ngoi i a pātamo, ona o a fionga le atua ma le mau i a Iesu. Ua avea ma whaalotu tele mo kerusiano o lona Faitau. Le tāua o le whaamālolosi e Molimau watu le talalelei i a Iesu. Ia whaola ina ai le valea o le tangata. Ia le whawhewheina fo i e sāwanga le Molimau. A wā i le atua le tauia o le tangatanga lue. Le ala leo le upu amu ia. Wa a mata ai le upu whamalosi mā pōpoi. Amu ia e whalongolongo i upu o le nei wāloanga.
Ua whamawina i le ngangana e leni ia upu. Whaalongo, Faitau, ma le Tusi. Oni veape. E whaamatala i nā inga yoinga. E mawhai fwoi au nā vea ma upu e tino mai po o nauna. O le Gāluega e whaia pēa le Faitau. Le whaalongolongo ma le Tusia. Wa avatua ai e Ioane le whaamalosi Gerisiano o ona taimi. Ia whaawawina o na Faitau, whaalongo ma Tusi i upu o le whaloanga i a Iesu. A wā o manuia o i lātou o e whaia ia ngā yoinga. E whaawawina ma tūmau. A wā e mai le alii o Iesu Keriso ia manuia mo i lātou. O ia foi whaloanga. Ua mulimuli mai i vaenga te tasi o le tusi. Ua whaamawina ai. Pau o lea. Ia whaalongo ma ia langona ina e le loto. E una ina Gāluega le lei e Molimau o tuai. O le tausia. O le te wina lea i le loto ma avea maola i tua so uma. Ia leo ina. Whaasao ina. Ma whaasao ina ma tausia ai manatu maala e savari ai. Ia sili atu nei lole i loa ma tautala ai o se mea moni. Ia sili o na Molimauina i Gāluega o le whaatuatua. A wā wala talata le taimi o le atua. E whaatau nuu i nai i lona finangalo sa o loto. I ona lava i tu aso le i unga. Whapei o na Molimau da apostolo Paulo. Ia whapea foi. Na watato i loa o na pō. A wā wala talata nei. Ia te tātou le ola. Sama mau ina o tātou urua i whaatuatua. Wa winga lea. Wa tātou tūla lata i le unga. Wa au mai ai le taunu unga. Ma leo o atu i le unga o se mea. Whapei o na walo ia e nisi whaingi tā o whasanga i pēr ma le lorangi ia so uma. Wa manatu ai wa tūla lata leo o mai o le unga o le lorangi. E ui e leo lea le moni o lea Faitau. Pei tai. Wa au mai ai e whaaringa. Se ngā solonga fau i le langi fau ma le lalo langi fau a le atua. E suia ma whaale leia le lalo langi nunumi ma sā wā. Ua ola ai tangata. O se whaamanatu i ai tātou uma. O lo si sila whawhonga lofa o le atua. Ia i tātou uma mo tātou Mafutaga. E me whai fōia na wāwa ai i sā wanga. E whaia e tangata ma ta i tai le alo lofa. O ni a mionga e le tū mau. Au wā e mawai atu ta i tai ma lātou te i tainga. E tū mau pēr le atua le whaamasino a miotona. E au maia le tauia le tangata whaamāwalunga. E tāua ai le whautuanga a Ioane. Ia tū mau le whātua i a Iesu mā nāua onga. Ia sili fōi le nau e whaia Gāluega le lei. Ia Molimau whātasi. Matutu whātasi. E Molimau atu i le alofa o le atua. Au tātou iai le nei vai tau o whaamai. Ua lo fia ele leo langi atoa. Wa tātou langona i nai le oi i vaenga ese o le langi. O no a fianga i ta mao a inga o tunuu ma tangata. O mai o le mafaufau o no puipuinga o le whaamai. O le sitia maa walunga o le tau o le soifuanga. O a fianga i suinga o le tau ma le a fia o tunuu i maunga mū. Ma le matu tu o ele. Le sitia o le suavai. Ina ua mawhanawhana le pole i Mātua ma saute e whaamaluina le larangi. Ona o kasa o ona ua ngāosia pēa e tangata i ala ese. O le whea ngai ma taua o nisi tu o le larangi. Ma awhia ai le larangi atoa i le tau whataua inga.
O mafutianga I soli tū la fono, ma whainga lea lofa, ma whātau ma oi. Wa awhia ai whanau teine ma Tinā. O fuala au ma vaila au whasaina. Ua whaoa ai e tangata mi o ngā manu. Ua o lava ina solia ai le vātapuia E.F.K.A.S o le tuangane I le tua whine. Ma le tua whine I le tuangane. O whanau fo'i I Matua. O le tangata I le isi tangata ola. Ua whapea fo'i I lo tātou wā ma mea ola o le fōwhoanga. Ma le wa aiae I le atua na fōwhoina. Ua avea maala ua nunumi ai le lalangi. Ua tātou wola ai. Ua whautua ina ai e le manatu o le nei Aso Sā. Le tāua o le Molimau whātasi. Ma tutu whātasi e Molimau atu I le ali I alofa. Ua tātou maua ai le ola. Whapei ona whautua ina e le Tusi tala o whaaringa kerusiano o lona Faitau. Ia loto te tele, ma le le whaatoatua, ma le whaia o Gāluega le lei. E ui ina sawa ina. Ia whaasanga I le Faitau ina. Whaalongolongo. Ma tausia o fionga a Iesu. E au maia le toa Maria I o tātou manatu maola. I tu aso whaingita. Ia le le nofu te tālo. Nei au mai e le nganga po ia I tātou le mana malama. E whaamatala I nai whaalinga o le alofa o le atua. I mea o te tupu mai I o tātou aso. E whau ai pealo tātou manatu. E Molimau atu le alofa o le atua. Ua whaalia ia Iesu ke riso o le ri. A o le fwoi na Gāluega Molimau whai whātasi. Ale E.F.K.A.S le rito e tū. Ina ia laweai ma whaaola I tangata. I loto was whaapitoa nei Tinā. O se whangu le lei fo I lea mo o tō nafa o leola. O so whape nei. E sā ilinga ngana ai le tangata I upu whaavi I o whaiva. E mo moli e tua I le whaafitai. Le loto whaamalia ina o le tamama whanau. O a inga. Nuu ma E.F.K.A.S I lau tau tua le alo I mea uma. E tau foi ana whape atu. Whaafitai I le atua ia Molimau. Paulawa o lea. Ia vea o whaiva. E whai ma Molimau wola mo Iesu le li totu. O le na whaatawa o fia I a te oe. E whai ma ona so. E uina te ena e tūmanga nuu o le langi I lona Faitau. Wa o mai lava I nei aso le mafatia. Wa o tau whiangai. Peitai. Na whetalai Iesu I ona so o sa tau fia. Le Gāluega le lei na whaia e le Tinā I a te ia. Tūpea ia I a te ia. Wa teu e ia le nei mea. Mo le aso o le whatai muanga o lo tanunga. Wa avea ma whaalinga fau I so o loto malo ma le malama. O le Tinā I le eise ingoa. Malana tau tua tau ngata na whaia mo le ari. Wa avea ma Molimau. E whaailo ai I ona so o puapua ngā. Ma le o atu o Iesu I le oti. O le maliwa Iesu na I tea e le Tinā. E ui ua loa o na whaailo atu e Iesu. O le whaalinga o le Tinā whaatua tua. Ma le ola au auna o sa atu. E le manu. A o le tautua whamaoni ua mana tua pea. O lo leo tele pea fo I le Molimau o Tinā mātāla. Ma lo lofa whamaoni. Nā sia le tōnga mau. Mai loa ai ua toi tū Iesu. Ua tau tala pea iai le au whātua tua I le Molimau. Ua ou I loa atu le ali. Amu ia si tinana te maua lea nganga. I taimi uma e whaatino I nai o na whaiva. Ia vea foi lea ma Molimau I o nafa. Ma au matawhai oi a inga manu.
le malo ma le kalesia. Ia e toanga pea e Faitau ma Molimau ia fionga le ali. Ma wa oina ai lau whanau. Ia whaalolonga o tu pea i le whaama ite mai o le nganga o le atua i o whaiva. Ma e tausia pea le alofa wha le atua. E taita ina ai lo whea ngai mau tiu te whaatina. Amu ia le Faitau a toa ma e whaalongolongo i upu o le nei whaaloanga ma tausi i mea ua Tusi ai. A wā ua lata o na pō. Molimau o le loto whaatasi. Ia manuia tele le Aso Sā o Tinā. Tātou pese i le atua e le pese se lau whaasifuru ma le lua. Se lau whaasifuru lua le pese. O le talo whamanuia. Le atuai. O mātou sāuni fo i tiu te mawhaiva o le nei vāia sā. O mātou te talo. Ia mana la mātou Molimau watu o lo walofa i Gāluega a mātou whenga iai o le vāia su. Ia tūma mai mo i mātou malau whanau whātua tua umai le lolangi.
Lo manuia ma lo file mu le atua lo mātou tama. Le alofa sa ili mai o Iesu ke riso lo mātou wali whaola. Mafutaga nei mātou e la ua fio nganga po iai. E whaavavau e whaavavau lava. Amen.